Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Атӑлҫири халӑхсем пирки 30 кунра. Виллиха Апасаллӑ чӑваш йӑли-йӗрки пирки фильм ӳкерет. Ҫуртра пурӑнаҫҫӗ, анчах строительство вӗҫленмен. Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫуртра пурӑнакансен ыйтӑвӗсене СУОР халӗ те тивӗҫтермен. Пӗр гектартан 300 центнер ытла. Мураты хуҫалӑхра кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑннӑ 240 ытла ҫемье хваттерлӗ пулнӑ. Вӗсене Дементьев урамӗпе вырнаҫнӑ иккӗмӗш ҫурта куҫарнӑ. Анчах кунта куҫакансем ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. СУОР подряд организацийӗ вӗсене авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлеме шантарнӑ. Халӑх фрончӗ лару-тӑрӑва вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Дементьев урамӗнчи тӑхӑр хутлӑ ҫурт аякран ҫеҫ мӑнаҫлӑн та капмар курӑнса ларать. Патнерех пырсан вара ҫитменлӗхсем куҫ умӗнчех. Хваттер хуҫисем килӗсене лекес тесен запас алӑкран кӗмелле. Ҫурта хӗллехи сивӗре хӑпартнӑран ҫуркуннехи юр ирӗлсенех тӑпра ишӗле пуҫланӑ. Тӗп подъезд алӑкӗсем стенаран уйрӑлнӑ. Темиҫе хутчен вӑхӑтне куҫарнӑ пулин те халӗ те юсаман. Хваттер илекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх стенасем ҫинче унта та кунта ҫурӑлнӑ вырӑнсем пур. Лифтсем ӗҫлеменрен ҫуран хӑпармалла. Кунта строительство ӗҫӗсем пынӑран чӳречесене те уҫма ҫук. Шӑв-шав каҫхи 9 сехетченех илтӗнет. Коридорсенче тусан явӑнать. Халӑх фрончӗ юлашки хут кунта пулнӑранпа ырӑ улшӑнусем пулманнипе пӗрех тет. Ӑшӑ шыв панӑ-ха, анчах вӑл та санитари нормисене тивӗҫтермест. Шыва хытӑ уҫсассӑн хӑйӑр тухать, тӗпне, кастрюль тӗпне хӑйӑр ларать. Хальлӗхе урамра ҫуллахи пек ӑшӑ, анчах хӗллехи шартлама сивӗ кунӗсем те аякра мар. Ӑшӑ тӗревӗсем уҫӑ выртнӑран пӳрте хутса ӑшӑтма май ҫук. Халӑх фрончӗн председателӗ Виктор Горбунов тирпей-илем ӗҫӗсене уйӑх вӗҫӗччен пӗтермесен прокуратура ӗҫченӗсем йӗрке кӗртессе пӗлтерет. Хваттер хуҫисем вара ҫитменлӗхсене вӗҫлессе чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Вӗсем килӗсене подъездран кӗрсе тухса ачисемпе ҫурт умӗнче уҫӑлса ҫӳресси пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Александр Петров. Ҫӗрулми космосра ҫитӗнтернӗ пӗрремӗш пахча ҫимӗҫ. Ӑна тӳпере 1995 ҫулта ӳстернӗ. Ҫӗр ҫинче те ҫӗрулми чи анлӑ пахча ҫимӗҫсенчен пӗри. Халӗ шӑпах ӑна пуҫтармалли вӑхӑт. Республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра 6000 гектара яхӑн лаптӑк ҫинчен пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Мураты ял хуҫалӑх предприятийӗ ҫӗрулмине 160 гектар ҫинче ӳстерет. Пӗлтӗрхинчен 60% ытларах ку. Кунта иккӗмӗш ҫӑкӑра тахҫантанпах ҫитӗнтереҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ӑна Мурманска ҫитиччен ӑсатнӑ, ҫар чаҫӗсене тивӗҫтернӗ. Ҫӗрулмине лартнинчен пуҫласа пуҫтарса илесси таранах механизациленӗ. Паян хирте виҫӗ комбайн ӗҫлет. Тӗттӗмленсе килни чӑрмав кӳмест вӗсене, ҫавӑнпа та ҫумӑр ҫуманнипе усӑ курса ҫӗрлечченех ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр ҫӗрулмине тухнӑ 28 августа. Вот паянхи куна, вот миҫемӗш кун кӑларапӑр эпир уже, получается, 18-мӗш кун. Вот 18-мӗш кун, пирӗн халь тепӗр 35 гектар юлнӑ паянхи куна. Ну, тепӗр виҫ-тӑват кун, все, эпир улмапа ӗҫ пӗтеретпӗр. Вӑтамран тухӑҫ пӗр гектартан 300 центнер ытларах, 1300 гектартан 500 гектарӗ шӑварӑнать ку хуҫалӑхра. Кӑҫал ҫумӑрсем ҫунӑ пулин те ҫӗрулми уйне пӗр эрне шӑварнӑ. Танлаштарсассӑн шӑварман тата шӑварнӑ хирсем пысӑк-и уйрӑмлӑхӗ? Ну, шӑварни ҫинче мӗн уйрӑм сразу 100 гектар, 100 центнер хутшӑнать. Комбайн ҫинчен ҫӗрулмине тӳрех сортлама турттараҫҫӗ. Кунта ӑна шултӑрипе вӗтти ҫине уйӑраҫҫӗ. Вӗттине тӳрех пӑрачкава крахмал тума ӑсатаҫҫӗ. Унта пӗр килограмне 3 тенкӗ ҫурӑпа йышӑнаҫҫӗ. Шултӑрине хальлӗхе сутма пуҫламан-ха. Ку хуҫалӑхра вырма вӑхӑтӗнче те хушма ҫынсем илмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та малтанах тухӑҫа хиртен пуҫтараҫҫӗ. Унтан ҫӗрулмине михӗсене тултарса сутма пуҫлӗҫ. Коллективра паян 50 ҫын ӗҫлет. Ӗҫ укҫи вӑтамран 13 пин тенкӗ. Хуҫалӑхӑн тыр-пул хирӗсем те пур. Пӗрчӗллӗ йышши культурӑсене пуҫтарса кӗртнӗ ӗнтӗ. Кӗрхисене акса пӗтернӗ. Республикӑра 267 пин гектар ҫинчен тыр-пула пуҫтарса илнӗ, 548 пин тонна тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Паянхи кун тӗлне Елчӗк, Патӑрьел, Комсомольски районӗсенче пӗрчӗллӗ тырӑсене пуҫтарса пӗтернӗ. 10,000 гектар юлнӑ ҫанталӑк ҫакӑн пекех тӑрсан икӗ-виҫӗ кунта ӗҫсем вӗҫленмелле. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра тепӗр эрне уяр ҫанталӑк пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫак тапхӑрта комбайн пур хуҫалӑхсен каҫсерен ӗҫлесе иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илмелле. Мураты хуҫалӑхра ӗҫлекенсем акӑ 10 ҫул хушшинче ҫӗрулмине пӗрре те ҫӗр айӗнче хӑварман теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Олег Якимов. Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫырӑвӗн хатӗрленӳ тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫырав объекчӗсен шутне кӗртнӗ списока хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Аграрисен ҫырӑвӗ ялта кӑна мар, хулара та, ун тӑрӑхӗсенче те иртет. Вӑл ял хуҫалӑх таварӗ туса кӑларакансене пурне те, хушма хуҫалӑхран, дача, сад-пахчаран пуҫласа ял хуҫалӑх организацийӗсем таранах пырса тивет. Объектсенче пурӗ 17 пине яхӑн регистратор ӗҫленӗ. Вӗсем ҫӗр лаптӑкӗн виҫипе, выльӑх-чӗрлӗх пуррипе ҫуккине ыйтса пӗлнӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ 2016 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫурла уйӑхӗн 15-мӗшӗччен иртмелле. Инҫе вырнаҫнӑ тата ҫитме кансӗр вырӑнсенче авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗччен. Ял хуҫалӑх ҫырӑвӗ пирӗн ҫӗршывра юлашки хут 2006 ҫулта пулнӑ. Вӑл агропромышленноҫ тытӑмне пӗтӗмӗшле хак пама май парать. Республикӑри пӗрлехи суйлав кунӗ иртрӗ. Чӑваш Енри общество пӗрлешӗвӗсемшӗн те республикӑна малашне кам ертсе пырасси пӗлтерӗшлӗ. Пирӗн Чӑваш Республикин ертӳҫи питӗ пысӑк процентпа чӑваш халӑх сассине илчӗ. Ку чӑн та мӗне калать-ха? Апла пулсассӑн вӑл тытса пыракан ӗҫсем, вӑл пуҫарнӑ ӗҫсем малалла та аталанса пырасса халӑх шаннине пӗлтерет. Мӗншӗн тесен туни питӗ нумай, вӑл куҫ умӗнчех. Эпӗ хӗрарӑм пулнӑ май калама пултаратӑп, чи малтанах пирӗн мӗн интерес? Ачасене тӗрӗс воспитани памашкӑн ҫителӗклӗ таран условисем туса пани вырӑнлӑ. Тата ҫемьесенче килӗшӳллӗ пурнӑҫ, ӑнланулӑх, амӑшсене вара ачасене ӳстермешкӗн ҫителӗклӗ таран пур енлӗ аталантармашкӑн майсем туса парасси. Ку вара пирӗн республикӑра анлӑ сарӑлнӑ. Паянхи кун эпир шутлатпӑр, лайӑх туса пулса пырать. Ҫавӑнпа та эпир, паллах, ҫак суйлаври результатсемпе ҫав тери кӑмӑллӑ. Амӑш капиталӗпе пирӗн хӗрарӑмсем усӑ кураҫҫӗ тата ача-пӑча тӗрлӗрен тӳлевсем илсе укҫа-тенкӗпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасене аталантарма спорт школӗсем, искусство школӗсем тӗрлӗ енлӗ хӑйсен пултарулӑхне палӑртма мелсем туса параҫҫӗ. Калас килет ҫав хушӑрах, ӑрусене пӗр-пӗринпе, пӗр-пӗрин опытне парса пыма та паян мелсем пур. Акӑ ваттисем те пирӗн хӑйсене шанчӑклӑ туяҫҫӗ тесе каласан аван пулӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем те тӗрлӗ-тӗрлӗ хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма майсем паян анлӑ. Тӗнче вӗсем хӑйсене кирлӗ, шанчӑклӑ туяҫҫӗ. Ҫавӑн пекех калас килет, ак юлашки самантра социаллӑ хӳтлӗхре ӗҫленӗ май ӗнтӗ питӗ курӑнса тӑрать, пенсионерсем питӗ хавхалануллӑ туяҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӗҫ стажне кура ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илмешкӗн татах та курӑмлӑ утӑмсем пулчӗҫ пирӗн республикӑра. Ку, паллах, пӗтӗмпех халӑх валли. Салют культура керменӗнчи информаципе тишкерӳ пайӗн ӗҫченӗ Иван Сидоров Клязьмӑри тӗллев лаптӑкӗнче интернет-маркетинг технологийӗсемпе ҫыхӑннӑ проектпа 250 пин тенкӗлӗх тивӗҫнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксен мастерскойне хута ямалла. Паян ун пирки студентсене каласа пачӗ вӑл. Социаллӑ предпринимательство енӗпе ҫамрӑксемпе предпринимательсене пӗрле пухса ӗҫлес тӗллевпе Иван Сидоров Social Digital Workshop проект хатӗрленӗ. Унта шкулта аслӑ классенче вӗренекенсем, студентсем тата ҫак тытӑмра ӗҫлекен специалистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Икӗ уйӑхра ҫамрӑксен мастерскойсенче компьютерпа интернетри маркетинг тытӑмне вӗренмелле. Сайтсем туса интернетри рекламӑпа ӗҫлеме те май пулӗ. Проекта Шупашкарти электромеханика колледжӗнче пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Чӑваш Республикинче пӗрремӗш хут ҫакӑн пек проект ҫуралнӑ. Унпа килӗшӳллӗ ҫамрӑксем предпринимательсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Эпир савӑнатпӑр, пирӗн студентсем хӑйсен пӗлӗвӗсене практикӑра тӗрӗслеме пултарнӑшӑн. Иван пек ҫамрӑксем пурри пирӗн пурнӑҫ аталанса пынине кӑтартать. Ҫамрӑксене те унпа ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ пуласса шанатпӑр. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе тата грант укҫипе Иван хӑйӗн проектне малтанах хамӑр республикӑра, кайран пӗтӗм Раҫҫейӗпе хута ярас кӑмӑллӑ. Клязьмӑри тӗллев лаптӑкӗнче Питӗрти предпринимательсемпе паллашса вӗсене Шупашкара ҫак проектра ӗҫлеме чӗннӗ. Ҫак уйӑхра пӗрремӗш ушкӑнри сакӑр ҫынпа ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Иван сывлӑх енчен хавшаккисем валли онлайн-уроксем йӗркелес шухӑшлӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев. Вилиха Пасала финн киноактерне Раҫҫейре пурӑнакансем «Особенности национальной охоты», «Особенности национальной рыбалки», «Кукушка» киносем тӑрӑх лайӑх пӗлеҫҫӗ. Актер пирӗн ҫӗршыв ҫинчен документлӑ фильм ӳкерет. Вӗсенчен пӗри Атӑлҫире пурӑнакан тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркипе ҫыхӑннӑ. Ҫак кунсенче вӑл хӑйӗн пултарулӑх ушкӑнӗпе Чӑваш Енре пулчӗ. Кун пирки Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби ӳкернӗ сюжетра. Кӗрхи чӳклемене мӗнле ирттермеллине хальхи вӑхӑтра пӗлекен сахалрах. Апла пулин те Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсемпе республикӑри таврапӗлӳҫӗсем хушшинче чӑн-чӑн чӑваш йӑли-йӗркине тытса пыракансене тупнӑ. Федор Мадуров чӳкне кӑтартса пырать. Фильм геройӗсем вырӑнӗнче ӳнер тӗпчевҫи Дмитрий Мадуров, Анатолий Кипеч ҫыравҫӑ, Юрий Спиридонов кинопродюсер, наци конгресӗн президенчӗн пӗрремӗш ҫумӗ Валерий Клементьев, Николай Фумиряков таврапӗлӳҫӗ. Фильмра чӑваш кӗввисем те янӑраҫҫӗ. Варганпа шӑрантарни уйрӑмах хӑйне евӗр. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех шӑнкӑравлаҫҫӗ пирӗн пата. Вӗсем Атӑл тӑрӑх ҫакӑнта пурӑнакан халӑхсен йӑли-йӗркине ӳкерме килнӗ. Вӗсем ӗнтӗ Костромаран пуҫласа Астрахане ҫитичченех ӳкерсе ҫӳреҫҫӗ. Халӗ ӗнтӗ Костромара пулнӑ, Ярославльте, Нижний Новгородра пулнӑ ӗнтӗ, халь кунта ҫитрӗҫ. Чӳклеме валли ҫӗнӗ тырӑ салачӗпе тунӑ сӑра вӗретеҫҫӗ. Ҫӗнӗ тырӑпа ҫӑкӑр, ҫӗнӗ кӗрпепе пӑтӑ пӗҫереҫҫӗ. Ку авалхи йӑла. Ун пирки Николай Ашмарин та ҫырса хӑварнӑ. Чӳклеме тумасан тырӑ-пулӑ пулмасть тенӗ чӑвашсем. Ҫавӑнпа та Вилле Хапасала ертсе пыракан киноушкӑн сӑра вӗретме Йӗпреҫ районне те ҫитнӗ. Документлӑ фильмӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне ӳкернӗ. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫпе Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн паллашма пулӗ. Республикӑри театрсенче черетлӗ сезон уҫӑлать. Кӗркуннех куракансене премьерӑсемпе савӑнтарчӗҫ вӗсем. Ҫамрӑксен театрӗнче Ален Делон ятлӑ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗнче вара Дмитрий Астрахан ӗҫлеме килнӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алена Алтухова сюжетӗнче. Ҫамрӑксен театрӗ ыран авӑнӑн 17-мӗшӗнче тӳрех икӗ премьерӑпа сезон уҫать. Пӗри 13 сехетре ачасем валли «Ванюк ӗҫе хӑнӑхать» ятлӑ юмах. Тепри вара каҫхи 18 сехет ҫурӑра «Ҫерем ҫинчи ҫиҫӗм» спектакль. Ӑна Оринов лартнӑ. Лариса Комиссарова илемлетнӗ художникӗ. Вот, пӗтӗм артист вылять. Мана вӑл питӗ килӗшет. Ҫав вӑрҫӑ темипе ҫыхӑнса дежурлӑ спектакль пулмарӗ, чӑнласа ҫын ҫинчен калакан спектакль пулчӗ. Унта манӑҫа тухнӑ пӗр пенсионер ҫинчен тӗрӗссипе каласассӑн. Виҫӗ ҫул хатӗрленнӗ, виҫӗ ҫул лартапӑр-лартапӑр тесе пурӑннӑ Ольга Тургайӑн Ален Делон текен пьесине лартас. Вӑл, паллах, камит. Вӑл, паллах, аслӑ артистсем валли. Унта Сурикова, Назарова, Света Савельева, Чамжаева вылямалла, Музыкантова вылямалла, Василий Павлов вылямалла. Юпа уйӑхӗнчен театрта студи пуҫтарасшӑн. Унта шкул ачисем те, студентсем те ҫӳрӗҫ. Шӑпах вӗсем валлиех чӳк уйӑхӗнчех тепӗр премьера Фанвизинӑн «Недоросль» пьеси. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче те премьера ҫине премьера. Хӑйӗн 98-мӗш сезонне вӑл авӑнӑн 22-мӗшӗнче «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектаклӗпе уҫӗ. Ӑна ҫуркунне ҫеҫ сцена ҫине кӑларнӑ. Театр артисчӗсем хӗрсе кайсах репетицисенче хӑйсен рольсене туптаҫҫӗ. Ҫине тӑрса ӗнтӗ ҫӗнӗ спектакльсем хатӗрлетпӗр. Халь харӑсах пӳлӗмре виҫӗ тӗрлӗ пьесӑпа репетицисем пыраҫҫӗ. Эп халь ак шӑпах кунта артистсемпе пӗрле «Кукуклӑ сехет» ятлӑ пьесӑпа репетици ирттеретӗп кӑна Марина Карягина ҫырнӑ. Ку пьесӑна ӗнтӗ эпир тахҫанах палӑртнӑ, тахҫанах каланӑ, Куракансем те ӗнтӗ тахҫанах пӗлеҫҫӗ, темиҫе ҫул та иртрӗ. Темле майпа ҫавӑн пек хӑйӗн вӑхӑчӗ ҫитмерӗ те ҫитмерӗ те халь ӗнтӗ ӗҫлетпӗр. Премьера тухасса шанатпӑр. Артистсен ҫӗнӗ ӗҫӗсем вӗсене савӑнтарӗҫ те, култарӗҫ те, хурлантарӗҫ те. Эпир вара куракансене яланах питӗ хапӑл, вӗсене кӗтетпӗр. Халь хӗрсе каларӑм ӗнтӗ, ҫанӑ тавӑрса ӗҫлетпӗр. Театрта ҫавӑн пекех Николай Терентьевӑн «Манӑн ҫӑлтӑр тӳпере» лирикӑллӑ драмине лартма хатӗрленеҫҫӗ. Наталья Сергеева калаплать ӑна. Валерий Карпов та ҫак авторӑн пьесине суйласа илнӗ. «Ыйӑх ҫухатнисем» спектакль хатӗрлет. Ҫак хайлавсем паянхи пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ тет Валерий Яковлев. Ҫӗнӗ ҫул валли юмах та хатӗрлеҫҫӗ. «Как Настенька чуть кикиморой не стала» ятлӑскере Вологда хулинчи драматург ярса панӑ. Театрӑн кӑҫалхи ҫитӗнӗвӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫни. Унпа усӑ курса килес ҫул сцена ҫине Владислав Николаевӑн «Манӑн чунра пихампар» мюзикл тухать. Куракансем валли кӑсӑкли чылай. Чӳк уйӑхӗнче вырӑс тата ют ҫӗршыв классикӗсем чӑваш сцени ҫинче ятлӑ фестиваль хатӗрлеҫҫӗ. Вырӑс драма театрӗ куракансем валли авӑн уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче алӑкӗсене уҫӗ. Ку сезона эпир ҫӗнӗ спектакльпе. «Блондинка» ятлӑ спектакльпе уҫатпӑр. Ӑна лартакансем ҫамрӑк режиссер Сергей Юнгас, ҫапах Хусантан килнӗ ҫамрӑк художник Булат Ибрагимов тата Шупашкарта ӗҫлекен Ирина Гаврилова художник, хореограф лартаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезонта пирӗн ачасем валли юмах тухать. «Женитьба» спектакль кӑларатпӑр эпир. Татах каласа хӑвармалла. Пирӗн театра, чӑваш вырӑс театрне паллӑ Мускаври режиссер, актер, Раҫҫей паллӑ деятель, культура деятелӗ Дмитрий Астрахан килсе ҫитмелле. Театра юратакансемшӗн ҫӗнӗ сезонра курмалли чӑнах та нумай. Ҫавӑнпа та афишӑсене сӑнама ҫеҫ ан манӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.